Aĩmi ma nguthu ya Mĩvĩlanĩ ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya nĩma kĩthekanĩ kya Kanyonyo B2 Ranch, kĩla kĩ Kanyonyo Kitui Rural, nĩmakũlya silikalĩ ya Kitui ĩlikĩle na kũmetana na aĩthi ma indo kuma kaunti mũtũi ya Masakũ na ala meũwetwa ta methĩĩtwe mayingĩĩa indo mĩũndanĩ yoo na kwananga ngetha yoo. Aĩmi aa nĩmaweta mena ngetha ya kwĩana na silikalĩ ya Kitui nĩyaĩlĩte kũsesea lĩu ũsu vala kumana na kũvithũkĩwa nĩ aĩthi ma kaunti ĩĩ ya Masakũ na ala maweta nĩmaendee na kũũya kana kũya ĩmwe ya ngetha yoo. Lina Mũsangi ena maũvoo. Ikundi ya maskwota ma Mĩvĩlanĩ ala makũĩe kĩthekanĩ kya Kanyonyo na kũtwaĩsya nĩma vo kwa myaka kauta yu mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kũkwata ngetha nene ya mbua mbĩtu, ĩndĩ ũnyamao woo mũnene nĩ ndĩthya ya indo kuma kwĩ aĩthi ma kaunti ya Masakũ ĩla ĩkũtiũũka na kũlika kĩthekanĩ vala vena mĩũnda yoo na kwananga malĩu moo mĩũndanĩ. Vaa ithyĩ twĩ as a farmer, twĩ aĩmi. Vaa twĩ aĩmi mũno. Moneena na vilingi wa maũvoo, aĩmi aa nĩmenda silikalĩ ya Kitui ĩlikĩle na kũvetanga aĩthi asu na ala maweta ta makũingĩĩa ndĩthya ya indo mĩũndanĩ yoo na kũtuma manangĩwa mĩũnda yoo kwa kĩwango kĩnene. Nĩ mwĩkali wa vaa Mĩvĩla twĩthĩĩtwe tũithĩnw'a na andũ aa ma Machakos County na ndĩthya maitũĩthĩsya lĩu ũũ witũ tũĩmaa kũũ kwitũ Kitui. Na ithyĩ vai na benefit o na ĩmwe tũkwataa kuma Machakos County, ĩla meũka kũĩthya kũũ kwitũ maitwanangĩa malĩ ĩla itũ twĩ nayo. Na ĩla matwanangĩa, ĩla twamea maumaalye indo, maithi mayasya twaeka ũmavũa. Na itũ twĩthaa twaeka ũmakũa maumaalye. Na itũ twĩ na malĩ ĩla itũ tũkwĩtethya nayo. Ũũ nĩ lĩu ũla twaĩlwe nĩ ũtethya Kitui County naw'o. Na itũ tũyĩũtetea nyeki. Twĩtetea lĩu witũ ũla tũĩmaa kũũ kwitũ. Ĩĩ nĩ mbemba, ĩĩ ĩngĩ nĩ sunflower, nĩ kamawa mauta, nĩĩthasya ngũkũ, na maũndũ angĩ mengĩ twĩkaa na syĩndũ isu sitũ tũmanzaa nasyo. Yu vaa vai mbũlĩli syĩvo. Maũndũ aa nĩmo tũkũnaa kũũ nthĩnĩ na kũtethya ũla ũngĩ waĩle nĩ kwĩkwa. O na ũu wĩ o vo, aĩmi aa nĩmenda silikalĩ ya Kitui kũtambũka mĩũndanĩ yoo na kũthũĩma ngetha ĩla me nayo vamwe na kũmamanzĩa soko ya lĩu woo na ũndũ matonya kũmĩsũvĩa no kenda kũmatetheesya ĩvinda ya mũnyao. Tũendeesye wĩa mwingĩ mũno, twĩ na mbembe mbingĩ mũno na twĩsĩ vala tũkwĩvia. Silikalĩ ĩtũmanthe vala tũkwia mbembe ii. Na metwongela thooa, syana sya sukulu no twatwaĩsya sukulu nesa, ĩyo siendee o nesa. Ĩngĩ nĩmenda ndongoi kĩsionĩ kĩĩ maeke kwenda kũmaingĩanĩsya na aĩthi aa kuma kauntinĩ mũtũi ya Masakũ, kwa kĩla meũweta amwe ma aĩthi aa ta meũweta ta manengetwe lingĩlĩa wa kũĩthya kĩthekanĩ kĩĩ, kĩndũ kĩla maweta ta kĩtonya kũete ũkũno mũnene kwa aĩmi ma Mĩvĩlanĩ. Nĩ mwĩkali wa Mũvĩla, nĩna myaka kũũ nĩmĩte kũũ, na ndũaa kũũ, na ĩkw'o nĩmanthĩaa syana syakwa. Na nĩseng'a mũno mũmbunge witũ ayũkĩla akombana na andũ ma Masakũ na aimea maĩthye, na ithyĩ tũĩsaa lĩu na tũthũkũmaa mĩũndanĩ, na ĩvo tũĩmaa tũkakwata lĩu witũ waĩtethya. Na vandũ va ũka ũtũtavya ũndũ tũtonya ĩka tũvĩtũke, ekĩte ũtũtũnga ĩtina na kwasya twĩthĩwe lĩu ũla witũ tũĩmaa. Mbemba ta ii ĩmwe mbũlĩkya isu nĩw'e itwĩta mbũlĩkya, na ithyĩ tũyũyaa na tũyosaa syĩndũ syene. Na tũimũkũlya andũ asu measya mavũawa na mayosewa ng'ombe syoo. Ũla waendie ũripoti twĩ na Kanyonyo Police Station, twĩ na kwa Vonza, na tũyaaĩw'a mũndũ ũripotĩte akasya nũveniwe ng'ombe syake esyaĩĩa vu. Matũtavye ũla waaisye aleile oyu ũripoti ĩngĩ, tũkoka tũkakũlw'a, tũkamanya ala moyaa naaũ. Andũ ala me vaa ithyĩ tũkwetye kũĩma. Kũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi.